Hi ziang tuisun cu kan ṭong thiam lo thawn inn zoh leng kan ding tengteng si, hi inn borehole tu si. A si lo, hi ziang kan ṭong thiam lo thawn. Good morning. My name is Henry. Good morning, sir. My name is Henry. Is this your daughter? She's very beautiful. My name is Henry. Nice to meet you. So, I heard you guys are looking to buy this house. Is that right? Yes. Himi inn nan lei duh ti. Oh, si, himi inn ziang maw si a man ti si. Ziang ti bek si tu hna dah himi hi. Rak um, zo si rak um dah ti bang maw? Ti si ziang ti kum sak mi ti bang kha. Kha te te ta kha ti. They said, how much does this house cost and who are the previous owner of this house? Oh, so this house, I'll say around 140,000. You know, that's the lowest you can go, lowest you can get to. The previous owners, nothing bad. This neighborhood, as you can see, is very good. So over here, nothing bad happens. It's very quiet, very, you know, just relaxing kind of neighborhood. So it's 140,000. I thimnak ah von lei ngaingai ding sisehla, malite zong thum awk ti bek, thum awk dan ti bek, ti bek, ti bek, maw? They really like this house and they want to buy it, but is there any possible way that you can lower the price? I'll have to talk to my boss, my manager about that, but I'm not sure if I can lower it, but I'll try my best to lower the price as much as I can for you. Yes, a boss pa, biang ding, biang dat, biang thei ti. Papa, himi inn maw kan lei ding a maw la? Oh, si, himi hi lei thei sehla cu cak um nasa. Kan lei ngai ding papa. Ziang Pathian in lam in hruai kei kan hrangah sangkan hong sak si. If for a monthly payment, like, how much will you be willing to? Oh, I have that all in my chart. Yeah, sure. So as you can see, right here. So this is how much you would need. About $70,000, and you would have to pay 700 every month. But that is for, you can make the yearly plan. You know, there's 15 years, there's 32 years. So 32 years would be 700. 15 years would be a lot more. Khi latin kha, 700, 700 pek, thele, yes, ta, a dang bank sung ta khi a neta bik, how much is it? 75. Oh, latin kha 700 na pek ding i thele, nan bank sungah khin a mal bik 70,000 nan nei ṭul thele, kum tampi, kum 10 sung le kum 2 nakin a tam nan pek duh le cu, nanmah hrangah khin malte a har deuh ding a si, kum mal deuh nan pek thei sehla khi sin ti ko ding a si. Cule khon hi inn hi i bualawknak khaan ti vek te a par a tlun. So, what about, like, the bathroom and bedroom? Oh, the bathroom and bedroom. Is there two level? We have basement and we just have the regular floor. So on the regular floor, there's one bathroom and there's three bedrooms. And that, downstairs in the basement, there's one bathroom. So there's two bathrooms total. Mi cu inn par le inn tlun um lo i, ek inn khaan pakhat um i, thele ihnak khaan khi pathum um. Thele inn tangah basement pakhat um le, cumi ah cun, bedroom, ek inn pakhat um. Hi le khun i caan dong kan neih tlem lo, na lo sawm si lo. Kan lei thei ding le lei thei lo ding kan sim lo sa lo hi. In my car. Okay. All right, nice to meet you. Nice to meet you. We'll contact you. All right, yeah, thank you for sure. Nice to meet you guys. Cherry. Tiang khan lo len khi a thil dang lo pek le lo bawm thei len kan lei si lo. Paisa malte tal lung a sim na lo pek kan duh ti. Ni tla Pathian len so. Ai, ke ta in nak sa ko la. Tha ziang. Zan ah ka ṭuan si na. Pitla, pitla tampi ka nei. Ni kha Pathian in nan inn leinak ding ah hmang le awla. A ziang khal lo le, hiti hi kulte hin laksak ve awla ti aw. Te cun na laksak te kan lo tuahsak te ko seh ti. Si lo, si lo, kan lungawi lutuk e. I cu sin, i kan theih dingmi cu mi phun dang, hnam dang ṭong kan thiam a va si ta len, mai ṭong, mai miphun, mai nunphung te in tiang tiang i mi ṭong va uar le mi nunzia va cawng lawng te cu nan va tlanlennak ding ah nan va ralring mi a maw? Kha a si len, kha lo le khun tin kan lo sun kha ta ding maw kha? Kha kan lungawi lutuk e kha. Hei, pa, lam ṭha tio. Lam ṭha e, lam ṭha sam maw? Oh, lam ṭha. Lam ṭha tio. Na bang ka sim ko maw? Oh, lam ko ka sim ko, nang te sim ko. Hi Pathian zarah ka sim ko ah cang. Oh. Kan sang ta kan dam zet. Lungawi um si, te ko mun te ke si. Oh. Thawhlawm khon ding. Fang khat ta fang ra lo thleng ta ding i. Fang khat ca fang hra maw mi thleng na tum i? Ziangtin so fang khat ca lawng maw thawhlawm thawh na tum hi tuk thluasuah na dong si, si lo maw? Motor ti len, nangmai duh zong motor ṭha rori Pathian in thluasuah a lo pe i. Nupi ti len, nupi ṭha, nupi fel te, fanau thluasuah Pathian in a lo pe i. Ṭhimnak ah Pathian hnenah fang khat ca lawng pek na tum i, Pathian in fang khat lawng thaw lo suah bang cun a lungawi ke maw? Ti Mangte pa. Hi ci ruangah ziang khal lo le kan fang khat thaw hi a tam a mal lah Pathian in i zohsak lo nain amai thluasuah kan don dan a si. Awi tak te in amai min kan pek i Pathian in zuam a si. Ziang khal lo le kan kawhhran member ta mal te kan si. Kan ta ta na ding thil a si vekin. Ziang khal lo le fang khat ca lo mang cu tuk deuh ti. Oh, si, si ngai, oh. Fang khat ca te tal vun thaw awla ti kha. Oh, si, oh. Oi. Lo te te mai lam ca na. Oh, lungawi tuk rual, oh. Nangmah ya, oh. Mai lam ca na ha pe nak ah. Thei tawk kan zo ding maw? Oh, si, oh, lungawi tuk, oh. Oh. Ne van thei lo Pathian kan nei kha. Oh, si, kan khawm. Okay, okay. Oh, papa, na tum sa thleng sa lo maw? Oh, si. Rawl kan ei zo kan ni. Oh, si ngai, si ngai. Kan pe. Jana ko han thil tu la, pe ma la. Phan lo lo. Vak le vak, oh, kawhhran, kawhhran na ti. Yang si kawhhran na ṭuannak te tu sun ni tiang hi khat hman hian hmuh khal hi ka hmu lo. An riah a suak. Innsungsang zanriah hmun khat te kan hil tlang in ti khal le, sim rero khal le. Mi hin a ngaihsak lo thei tuk. Tla lo, kiang kha lam hlah. Ai, kha bawi tak thei ko le. Kawhhran, kawhhran na ti ringring i na nuncan na ziaza in te khui si. zohṭhim tlak te hin a um maw? Fale pahnih kan nei. Fale i zohṭhim dingin tla um awla. Mai innsungsang hman i hiti vek na um tla cun kawhhran ah ziangtin si mi nih an lo hmu ding. Mah le mah tla hi theih awk phah ding. Kawhhran upa pakhat ah le nan lo hril si. A feh le na feh ve ringring. Zu le sa na rim nampi thawn meeting ti vek khal le na hei kai. Na ningzak lo maw? Pathian hna ka ṭuan le ti, na nunnak in te pakhat tal mi nih ei ding tlak te hin na nung maw? Nupi le fale pawl khal hi na ruat lo. Kan mithmai thimtertu men a si. Ziang ti si mi hmai ah te kan va feh ding i khawm te kan feh ngam ding. Bet ah kan dung len. Biakinn sung nauhak aa len si lo. Phone ti vek tla kha na rak tham i mi hmai kha vek na va ding, na va to tla cu mi nih ziangtin si an lo rel ding ti te hi na thei maw? Nangmah le nangmah tla hi ruat phah hnik aw. Kawhhran upa ṭuan, hmin lawng i ṭuan men. Innsungsang hi ziangtin si na kaihhruai tum? Nangmah i na duhnak in maw? Pathian thu lawng in si na kaihhruai ding. Nangmah le nangmah hi thu ṭhen cat aw. A va si ngai em. Hi innsang ah keimah i duhdan le keimah i ṭha ti dan in ka nupi fanau ka kaihruai i Pathian in amah le ti thei tawk amah i hna ṭuan dingah kawhhran ah kawhhran upa sumkiltu ṭuanvo in pe i, asinain Pathian hnaṭuan hi ziang so a si timi khal thei fiang loin mai duhdan le mai nuam ti dan in puhmawh hawlnak men ah hmang in Pathian hna ka rak ṭuan i, cuih ruangah a si kan innsang kan nupa karlak hi a nom thei lo. Ka thusim ka phuanmi le ka nuncan ziaza ihsin mi in thazaang an ngah theinak dingah, Pathian i hmel an hmuh theinak dingah, Pathian i duhdawtnak an tep ve theinak dingah keimah hi ka thupi a si. Khristian innsang, zohṭhim tlak le cawn tlak innsang kan si theinak dingah cun ka nun hi ka ṭhin a ṭul a si. Pathian thu a duhtu le Pathian thu i a ṭhanglianmi fanu fapa nei thei ding cun keimah hi ka thupi a si. Ka nupi fanau ka kaihhruainak dingah, hi innsang a ṭhanlen i a sawhhnget awk theinak dingah Pathian thu lawng a ṭul a si. kan mah hril lai puai a um ding an ti kha, cun ah feh ve ka tum i, lai si, mawi tawk lo so, So ka pan zo si, na kaih zer zi na sa si. Sinain ti, mai hrin, ti kan ti hi. Lam zawng ah cun a ṭha zet nain, Ruat awla Laitlang ah tikcu caan kha zet kan rak um i kan khua ah khan hrin tampi na theih ve ti, hrin tampi kan rak um ko mi asinain kanmai hrin ti vek te te i puai tuah le rawl ei khawmnak ti vek tla kha rak um dah lo i ti te kanmah Lai puai ti vek te kan hmunkhat te ah kan rak hring khawm aw i a hleice in hi USA kan ra thleng i, hi kan umnak khua ah tla cun na theih ve ti, Laimi zate khat ti lo te kan um i, a cumi lai lakah, kanmah hrin te, thar puai kanmah hrin te ti vek te te i thil kan von ti hi, minung thinlung ah hi ti vek hi thleidan awknak ngaingai um lo kan si la. Hriamhma tum tak in tuah sak i, cu caan a hong rei tikah doh awknak si maw a si lo le, thukam kan von el awk tik khalah kan bang awk lonak hai lang tu men a si i, a cang thei a si ahcun hiti vek hi cu theih lo men aw la hi, Pathian zarah dam in kan um kei i, kan umnak hmun lawngah mah, a him te te pawl in tuah khawm theitu tu zong hi puai ti vek kan neih thei tikah, kan sung in te mawi tein kan pe lo kan ti aw. Ti kan zawng cu si lo si la hi. Ye, party cu nangmah nih siang lo ahcun kei ka tum cuang lo. Nangmah kan lo ron ta lo i kei ka tum party cuang lo. Hmaikar anmah kan nei ding kan ti thawi, kan lai sung kan nei ding an ti ruangah kha, a ṭha pei maw ka ti so lo. An khuaruah tak han ka hlau la. Nangmah nih sa pa ding nangmah nih um si, nangmah nih siang lo ahcun theih tak ka hlau. Kan si puai in, lungawi tein, Lai puai, Lai kum thar ti deuh zawng tein kan si khawm awk thei tein, ti le ka ti aw. Kan ta hnuah, kum tein maw kha. President cungah kan lunglut pe thei ta ka ti ta ma le. Lei mi a dang sin. Okay. Sugar ta le tampi kan in dah mi le si lo. Wala ti sugar tam na. Wala. Mirang ca an siar thiam lo si ding hi vek ta an check thiam lo si ding hi. Yes and no man an thei lo pi na a tu. Bawi Thang. Oi. Malai zing nan unau nan hi ku hi na. Ole. Kai na tong nan unau. Ziang nan ti maw mi tun kha? Ka nu le ka pa cu Mirang ca kha an siar thiam lo nan ti si lo maw? Si kei cu na nu le na pa hi Laitlang khuate ihsi hong pitling kan si i Mirang ca ta kan siar thiam lo. Hnaṭuan ti len thingphur lo hlo te i hnaṭuan fate lo kilkhawi lo enkawl pitlingtu kan si i Asinain kan fate ziangtin nan hong pitlin thei ding, ziangtin miphun hnamdang ṭong le ca nan thiam thei ding ti nan zuan lo ruahsak dan cu kan thiam si. Nan simmi a dik si lo. Yes le no hmannak tla kan thei lo, kan thiam lo. Asinain kan fate hmailam ah ziangtin nu le pa ih harsatnak bawm thei ding tiangin fimthiamnak nan neih thei dan ding lamzin lawngte kan lo ruahsak thiam. I cuih ruangah nu le pa in ziangti vekin fate hrangah sunmang kan nei timi tla fate in nan theih lo ahcun nu le pa nan hrang ih kan pumpek awknak, nu le pa nan hrang ih kan thap awknak pawl hi a lak men ah an cang pang ding. Si e, na nu le na pa kannih cu Laitlang khuate barrack ihsin hitawk hmun thleng tiang rori in kan rak lo thlen zo ih kannih cu nanmah kan lo ruah tuk ruangah hitawk ram kan ra thlengmi tla si. Zoh rero la zianghman tla kan thei lo. Himi kan theih lomi le kan thiam lomi ruangah hi kan fale nannih pahnih kanmah vek nu le pa vekin nan um ding hi kan duh lo. Kanmah vek ih harsat tuar ding hi kan lo siang lo. Curuangah hitawk hmun ah hi harsa cingte na pa khal nanmah hrang rori ah tiin tluk harsa in mi rual le pi daw lo ding rori in hna ṭuan bang zetin nan tlawngkai theinak dingah tin nu le pa nih kan ṭuan rero. Hi tla hi nan theih rero, nan theih a ṭul. Hitawk hmun kan ra thleng ih anmah ram fale pawl vekin ka duhduh in ka um thei ding, ka duhduh ah ka vak ding, ka nu le ka pa zianghman an thei lo pam ti in bum rero khal len nu le pa nih cu kan thei lo ding nain Pathian nih cu a lo hmu ṭheh hnga, ziangziang nan tuah khal len. Na nu ka kut tla hi zoh uhla mi vek hman in, ṭhiṭha hman in hna hman ka ṭuan thei nawn lo. Kawlram lamah lo thlo tein hitluk fang ei ding hman nei lo, vainim te pakhat lawng, vainim pum ei tein rori in hitluk kan lo cawm. Kan rak harsat zia cu nan rak theih si. Laitlang zin khitluk zin so, heh le heh tiin thing kan phur, fang kan at, lei kan ṭhuan, pumpi khap khat hawlnak hman hi a ol lo. Curuangah nan unau tein tu hnu lam khalah nu le pa thusim ngai tein nan um ding. Pathian ih duhzawng tein hmailam ah kha um zuam uhla nu le pa mithmai ṭha hmuhtertu ding khal nanmah pahnih si. Nu le pa mithmai sia le melvang in mantu ding khal nanmah thotho. Cun nu le pa mi nih, "Aw, hi an fale hi an fel zet, an fim zet si hi," ti khal in nanmah pahnih ziangtinkim hi nanmah pahnih tlunah hi a ṭhum aw. Curuangah nu le pa kha nan thiammi, kan thiam lomi um len cu nanmah pahnih sawn ih in zirh ih in sim ding sawn kha kan si. Kannih tla cu kan utar zo, zianghman kan tuah thei nawn lo ding. Nanmah hi hmailam caan ih hmailam hrang rori ih kan lo rinsanmi a si ruangah nu le pa kha kha vekin a zianghman a thei lo ti vek hrimhrim kha nan hmang nawn lo. Nan thei maw, nan unau in? Si, ziang nu le pa in fate fanu fapa Pathian in thluasuah in pe ih, nu le pa in kan thunuam rel tam bik le kan sunmang khal ih kan neih bik ringring mi cu ziangtikah ha kan fanu kan fapa te hin hnaṭuan in sawn thei ding, asilole harsatnak pakhat kan ton tikah ziangtin ha cuih harsatnak cu kan fanu kan fapa te hin in bawm thei ding timi ruahsan in nitin mah le theitawk tein hna kan ṭuan ih na nu khal va siseh, kei khal va siseh. Cuih ruangah kan fanu kan fapa in nu le pa hin ziangtluk in duhdawt ih nu le pa hin kan parah ziangtivek beiseinak an nei timi hi tu ihsin nan theih thawk a cu zo, nanmah tawk tein nan fala nan tlangval zo. Cuih ruangah nitin kan nunnak ah nu le pa ṭihzah upatnak tel lo cun hi leitlun ah ziangtluk tlawng nan kaisang ih fimthiam nan si tla le pan Pathian ṭihzahnak le Pathian in ih nan hrang ih hmuh theih lei Pathian nu le pa a lo pekmi ṭihzah upatnak nan thiam lo ahcun ziangvek hmanah mi pitling, mi zohṭhim tlak le mi rinsan tlak nan va si thei lo ding. Cuih ruangah nu le pa ih ṭongkam khatte hi nan dam sung a daih, a sia a ṭha ah siseh, nu le pa ih lungawinak tuah hin leitlun nan dam sungah thluasuah hmuifu lo thlentu lo pe theitu a si ih, cuih ruangah hmailampi bak ah nan unau tein nu le pa ṭihzah thiam tak tein zawnlung tein nan um thlang maw kha? Aw, nan duhsak zia le nan pumpek awknak kan theithiam lo ruangah si. In ngaithiam au. Aw, nu le pa. Si lo, si lo, hmailam ah lungawi thanuam tak tein Pathian hmaite zoh in nan sungkua in kan um khawm thlang maw kha? Nan fala nan tlangval tuk. Rung lut aw. Aw, kan dam. Kan bawi ihsin kan timi si, min kan vun cawi. Si maw, kan lungawi tuk ayo. Kan ei lonak a rei thawn, khua lam ihsin hiti vek hi kan rak cing dah nan si maw, hinah cu hi man lo tete thawn hnaṭuan lawnglawng si, hmuan lam khalah kan buai thei lo ih lungawi tuk maw in rak suhmi hi, tuzan cu thawtak in papa pawl ka rak son pei. Kan lungawi. Khami a va lungawi um ngai em, lamah thil in coih le, kanmah Lai lam vek hi hangna hangra coih awk len zianghman um dah si lo, lungawi um nasa kha. Hello. Aw, kan to ṭha, nangmah sawn. Aw, kan to ṭha. Khimi khi Kawhhran in Chin ni fanga din paisa mal lai, ni ṭawng la dingin kawhhran upa pawl in hi Jericho inn ah kan rak thei te maw? Aw, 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 rak lak hmen, kan inn ah kan um si. Aw, ka a si dik maw? Aw, awle, awle. A ziangtin so kawhhran te hi paisa, paisa ti ringring. A ṭul lonak ah hi kan hmang deuh bang i. A si lo, ralrin awk ṭul a si, a si. Rung lut aw. Tho ṭha maw? Aw, tho ṭha, ka lam ah aw. Ziangtin so mi tun nan biak awknak ka rak ngai i, kawhhran paisa Chin Amyotha Ni hrangah na ti maw si? Aw, si. Chin Amyotha Ni hrangah tiin. Aw. Kawhhran. Si ngai, si ngai, tiang, mi khua le mi ram ah kawhhran te, zumtu kawhhran te kan ding khawm i, kawhhran paisa, amah Pathian paisa rori hi ti vek, Chin Amyotha Ni hrang ti vek si maw, a si lo le, phun lam zawng, hrinhnam lam zawng vek hi kan von hmang ṭheu hi cu thusau tak kan ruah a ṭul, milai khal in, kan hrangah ṭihnung zet thil a si. Hmailam vivo ahcun ralrin awk a ṭul nasa si hi ti aw. Aw, si aw. Cuihsin hi tulai hi khawmawknak le kawhhran lam cangvainak ah hin ka lo hmu dah lo e hi, lungawi lonak si maw, thanaunak ti vek si maw khi na nei ding tla khi a bang ka ti e, hi ziang na cang sawn? Hitin si. Kan dungkum lamah khan kawhhran upa lam ka rak ṭuan i kha. Atu in hril lang lo tik vek khan, kawhhran lam cangvaihnak khan, remcaan lonak ti vek kha ka nei cu ruangah, aw, tin si, si, ka um ko hi ko. Ziang kawhhran kan timi cu kanmah le theitawk te cio Pathian kan riankhawmnak a si ti, upa a si maw, a si lo rianhruaitu a si maw, ṭuanvo pakhat khat kan neih lo i ruangah thanaunak a hmang lo ten ti. Kanmah le ti theitawk zawng te cio in kawhhran sungtel zate kilkip ihsi Pathian riankhawm ding i fingkhawm aw kawhhran kan si vekin nang tla thanau lo ten ti, hmailam vivo ah Pathian i talent a lo pekmi te te hmangin, milai lam i thazaang pek awknak le a si lo le khon thuthlun sak awknak si maw, porh awknak si maw, a um lo tla len amah Pathian pakhat lawng zoh te i, nangmah le Pathian karlak i lungawinak hawl i, Pathian thu lawng te i kekar in dingin theitawk kan suah sal awla ti aw. Si e, kawhhran hnaṭuan timi hi minung le minung kan zoh awkah hin cun zohman i ṭuan paih ding khal hi a si lo. Ziangziang a si khal len Pathian mithmai sawn te kha zoh in ti, hmailam khal len hi bia inn ah tla na rung lang nawn lo i na hmel hmuh ding leng kan a um nawn lo i hi kan lo hlam zet si maw? Hmailam ah cu rung ṭen ṭo awla ti Pathian hrangah kan dam sung te ah hi Pathian hnaṭuan hi ziang si khal in harsa zet khal in ti. Hmunkhat te ah lungrual tein khuikhoi kan thlen khal ah kawhhran timi hi cu a dan ho kho. Ziang ti khal ah kawhhran a buai lo ti cu um lo. Khuikhoi an hmu ko si. Mah kha thinlung pacang te sawn in ti kawhhran nangmah kha hmailam khal ah, rung tel rung zuam awla. A si lawn ziang hi, nang khal thanau lo ten ti, theitawk in amah Pathian thu lawng timi lungput nei tein theitawk in suah thar sal awla ti aw kha. Aw, si lo ri, lungawi zet, amah Pathian thu te thawn, thazaang i pe i, a hlan ahcun, minung mithmai zoh in hna ka rak ṭuan ṭheu si pei, ka ti pei cun, atu cu Pathian mithmai zoh tein, ka zuam vivo pei cu. Si lo, si lo. Aw, theitawk kan suah tlang pei ziang. I, Pathian hrangah mah le theitawk te cio in kilkip ihsin Pathian kan rian tlang pei ti aw. Aw, si, si. Si lo ka. Kan i tla hi pawlkom awknak le thazaang pek awknak kan nei kan lungawi nasa. Aw, si lo. Kan lungawi. Aw, kha hi na check te hi na ka rak lo ngan hi maw? Aw, ka lungawi, ka lungawi tuk kha. A si le ka feh ta ning maw kha? Aw. Si lo kha, sun ṭha ṭha aw le. Aw le, sun ṭha le. hlan, zaangfah lainat duhdawttu ka neih lo lai khalah hin ka Bawipa cu in duhdawt, ka sualnak pawl in ngaidam, ka lamzin pawl in sersak ih nunnak carte in pe. Ka Bawipa ih duhdawtnak zianghman theih lo ka um caan, zaangfahnak ih in kaihruai ih ṭihnak sung ih in run suak, hi tluk duhdawt zaangfahtu ka Bawipa hmin thianghlim cu ka thazaang cahnak hmuahhmuah thawn Bawipa hmin cu ka thangṭhat ding. Sual thim sungin in runtu, kan nunnak sin lam hmuhtu, cungnung bik Bawipa. Hey, hey, hey. Lei le van siatral hmanseh, kumkhua hmunmi nak ṭawngkam, kan hrangah na ngamnak le daihnak, rundamtu Bawipa. Ka nun lamtluan in hruaitu ka Bawipa ih duhdawtnak, ka sualnak pawl rundam ding, a nunnak tiang liamsan in, sanduk bang ih ka sualnak pawl vurpar bangah in tuah ṭheh. Hi tluk duhdawt zaangfahtu ka Bawipa Pathian cu ka nunnak, ka thazaang, ka ruahnak, ka caanṭha, ka awkam, ka theihnak, ka neihmi pawl hmuahhmuah thawn sualnak lamzin in pial in, duhdawtnak thawn kut kai in, kannih mino hmuahhmuah tla Bawipa hrangah kan ṭuan ding. Sual thim sungin in runtu, kan nunnak sin lam hmuhtu, cungnung bik Bawipa. Hey, hey, hey. Lei le van siatral hmanseh, kumkhua hmunmi nak ṭawngkam, kan hrangah na ngamnak le daihnak, rundamtu Bawipa. Oh, yeah. Ka nu le ka pa ih thusim rak hmang sehla, kan pastor le kawhhran upa pawl ih thusimmi rak ngai sehla, hi vek nundan ka nun vekin inn nei lo, rawl ei nang khop lo in nundan hi ka thleng lo ding. DUI vei thum rori palik pawl in kai nain keimah le keimah hi ka control awk thei hrih lo. Zuri saba ih buainak ka tuah ruangah palik nih vei tampi in rak kai zo. Cozah dan ka thlun si lo, ka hrang khua a cim. Pathian ngaisak loin ka duhnak ah ka tikcu caan zate in ka rak hmang si. Tu ahcun zingkap minung men ah maw ka can? Hei, khui khalah hnaṭuan ka ngah thei ve lo. Keimah tein inn ka sak thei lo ih umnak ding le fehnak ding tla ka nei ve lo. Mawtaw ka mawng hman ka mawng thei lo. Hruk ding hnipuan hman ka dai awk lo. Ei ding tla ka nei nawn lo. Duhdawttu khal ka nei ve lo. Pakhatte hman ka nei lo si hi ti. Ka hrangah pan ding um sun cu Pathian lawng hi a si ti ka zum. Anih cun ziangtik caan khalah ka sual khal a fa ah i cohlang ih in duhdawt thotho. A kut nem tein a sangka in ongsak ringring. Ka sual ngaithiam ka dil tikah amah nih in ngaithiam. A hnenah ka kir sal ding. Ka hrangah Pathian thu lawng hi si ka nunnak taktak cu. Ka tho ding ih ka pa hnenah ka feh thlang ding a si. Ka pa hnenah ka feh ding. Sunday school kha na hman te, Siamah le in thawi. Si maw, ziang ruangah si suan lo thaw i fale nan ṭhatnak ding hrangah ti i Sunday school lo zirter lo. Ka fale hi ti vek tuah dingah cu ka siang lo pi. Kai lo ding men au. Hung ta, hung ta. Ai han nan i nupa zate ziang nan cang saw, cuti. Sunday school ah kan pe, an siang ah hung rak khawi ti cu. Oh, si ngai, si ngai. Ka thleng, ka thleng, wa kan unau kan kha. Ya, ka khawm, khawm ta kan kai theu kan khawm. Le ta cu dik thang mai. A si dong ziang fate Sunday school kan kai ter i, biakinn ah fate an ṭhat thei ding. I fate Sunday school an kainak ah an saya in an rak to maw a si lo le khan, i saya ren kut an rak thah pang maw a si ta len nu le pa an khat an ti lo ten ti. Kan fanu kan fapa hi saya thusim an ngai lo ta si thei, an lung lo ta si thei. Cuih ruangah, nanmah nan dik lo, nanmah nan palh sual si pang ding. Cuih ruangah nan saya te thusim ngai tak ten zawn lung ten nan um ding ti nu le pa thazaang pe sual ding kan si i. Cun hi Thangte nu a hrimhrim tu ah kan fanu kan fapa Sunday school kai an rak tlun tikah, tuizing ziang ha nan saya in nan lo zirh, ziangmi thu ha nan zirh timi rak sut i rak dawng tel hna ta an thiam lo i, himi kai nu le pa in kan ṭuan lo tum bik a si. Fate hi Sunday school ah a khah lawng kan khah i, ziangtin an um, ziangtin an nung cang timi hi nu le pa i kan theih ti sa lala hi a ṭul i, hmailam vivo ahcun kan fanu kan fapa Sunday school kai tlun tikah ka ti vek tete tak kan zirh a ṭul ding e ti aw. Si. Hi tuisin hi, tuisun ni tiang innsang khawm, innsang thlacam tla kan nei thei hrih lo i, i a remcang si len tuizan lam i si tla cun innsang khawm le innsang thlacam vek tla nei thlang seh a ti aw. Thangte le Zingte kha rak sim sin awla tuizan lam si cun innsang khawmnak tla kan nei tum thlang ke cu ti aw. Tuzan in cun innsang khawm tete tla kan nei thlang ding i ti. Ziang si innsang khawm? Innsang khawm timi cu hmunkhat te ah innsungsang to tlang i Baibal ca siar tlang, cun kanmah i kan ṭul ṭul tete kha kan sim aw ton ding. Khristian innsungsang timi cu hiti vek i innsang khawmnak tete kan neih lawngah hin kawhhran sung khalah hin thil dangdang kan i hnaṭuannak khal hi kan nehnak ding a si sawn i, curuangah innsang khawm timi te hi tuni thawk a si kan nei thlang ding. A si le nak Zingte nang khan na pi ke va hlan ta la, kan thawk hlan te ah. Pathian thu lawng hi kan nunnak, nunnak dang zianghman a um lo. Thlarau thinlung taksa hrang, lei le van cu an hloral ding. Bawipa thu lawng a siat thei lo. A zumtu hrangah nunnak, hi leitlun mawinak le sunlawinak, hawl in zumtu buai hlah u. Pathian thutak kan nunnak le damnak, hawl in nitin tlan a si. Mifim le milian pawl khal in nunnak thuthang ṭha cu an hal. Lungawi hnangamnak a si. Hi leitlun thil dang lam hmanseh, a thleng aw dah lo cross parah. Tuni cu Bible ka siar, ka siar hi tuihlan lio ruang i saya le par i ka lungput ti. Saya le kanmah minungpi an si ti zawng in si maw? A si lo len, kanmah kan kawhhran i kan cawmcam si, a si lo le khun, pastor tla cu kan ṭul kan poimawhnak i kan hman ding le kanmah in bawmtu ding an si si ti minung lam tak zawng i thu ka rak ṭhensak ṭheunak pawl hi a rak si lo zia le, hi David in nunnak kan zoh ah tla Saul siangpahrang rori hman kha a thah theih si hmansehla Pathian in hriak thuhmi minung a sinak hi a upatnak ka von zoh tikah saya le hi ziangtluk in upatnak um ti. Pathian hi hriak a thuhmi le kan hrang in a thahmi hleice rori an rak si, kan hrang in ṭihzah upat ding an si timi, tuisun i Bible ka siarnak sin thazaang ka ngah zet i, tuihlan i ka rak umtu dan pawl hmuahhmuah kha kan innsang hrangah in thil ṭihnung zet a rak si hi maw? Si, hlan i sin ka lo ti rero si. Pastor hi kanmah i soi ding a si lo zia. Cun annih cu a hlei in Pathian i hriak thihmi an si ruangah kha a hlan ka lo sim ve rero vekin, tu hnu lamah cu kan pastor te pawl tla duhdawt thulnak kha tu cu na rak thei i hi lungawi um zet si. Si lo, si lo, caan rem cang hmaisa bik a um ahcun hi kan saya le, kan innsang i ngaithiam kan dil tla ṭul ding a si hi maw ka ti rero. Si, si. Oh, tu le pa kan lo leng. Ka lo leng, ka lo leng. Ka lo tawau hi lo. Ziangtin so Sunday school zirtu sia sia ma lam lam nan le ni. Ziang ha poimawh nan nei maw? Poimawh cu si lo ve. Nan fate tu zing ah Sunday school ah midang vek si lo in thu dah an ngai deuh i, cule cumi dah thlate ngai midang vek si lo i, curuangah kei tla ka mang bang tuk i, ziangtin si a nundan nan sim i nan thiam tuk. Cuti kan fanu le kan fapa te, Sunday school lamah an ṭhanso zia thu tla an thei i, lungawi um nasa. Cuihsin nu le pa in kanmah te lo in fate hi kan kilkhawi in thu kan sim thei lo i, Sunday school zirtu saya siamah thawn kan ṭan tlan lo ahcun, nu le pa kan ti thei zianghman kan nei lo i, nanmah i zan si maw cuti le cu? Aw, si rori, nan fale hi enkawl ah nan thiam zet i, mah lawnglawng i khi Sunday school siamah ring lawng i ti, khiti nan thlah men khi cu cang thei lo, nu le pa le Sunday school sia siamah khi kan ṭang tlang a ṭul, cule khi fale khi Pathian thu lam kha an ṭhangso thei ding. Cule khi, Sunday school sia siamah khi minung an si veng khi thinheng caan tla an nei ve ding, khimi ah khin khi, fale khi an kawk caan tla um ding, khimi ah nu le pa i theihthiam sak kan ṭul. A si lo, a si lo, a voi nih kha cu, nu le pa hin fate hi kan duhdawt cia i kut nan rak thlak lo khalah, fate an lungawi lo deuh hi cun, fate run zaw in si maw kan rak ṭong pang ṭheu i nu le pa khan himi hi kan theihthiam a ṭul ngaingai si. Si rori kan lungawi zet, nanmah i nan enkawlnak ruangah a si. A hlan kai cun kannih nu le pa hman in ziangti hman sim theinak ciamco tla kan nei lo. Sinain Sunday school hi zarhtin tein thinsau zetin kan fale pawl khal nanmah Pathian thu te thawn rori nan rak cawm i, tu khal hi ti bek tein an hong pitling, nu le pa thusim ngai tein um tla hi nanmah i zarah a si. Nan pahnih tlun khalah tampi, kan lungawi. Si ngai si, hitawk US lam ramdang nan kan thleng i kan fale pawl Pathian thu lawnglawng thawn thu kan zirh lo ahcun kan miphun le kan innsungsang siatrennak ah tla a cang thei si. A si lo, ziang hi mi khua le mi ram kan thleng i, tunai kan san tiluan kan zoh tikah Pathian thu lawng in kan kaihhruai awk lo ahcun innsang siseh, kawhhran siseh, kan miphun siseh, kan hrangah a ṭihnung em em i, cuti vek karlak ah hiti vek, mah le kin tawk te cio i Sunday school lam in a hak nan zirh thla i, thinlung awi um zet le hna ropi zet ṭuantu a nan si. Thanau lo ten hmailam hi bak ah te, thei tawk sawh hi bak ah, thazaang lo pek ka duh maw? Kannih tla kan lungawi ve tum. Hitin fale pawl nan zirhmi tu lawngah hiti vekin, an ṭhangso deuh i, tu hi Sunday school an la ve tein ka mangmang mi dang ahcun hi vek an si dah lo i, thu dah an ngai deuh i, curuangah tuni ta khat in ziangtin nan sim ti kha kan lo sut duh ṭha i, kan lungawipi tuk ruangah hitawk nan nel ta kan nei hna si i, kannih tla kan lungawipi ve tuk. Hlan ahcun khi Sunday school na tlun tikah tuizing ziang kha nan zir, nan saya in ziangmi thu an lo zirh timi tla hi kan rak sut dah lo i, hi Thante nu tla hi ka ti rero i, tikcu tawk fang ihsi khan thei tawk kan suah i, innsang khawm ihsin Sunday school na tlun caan tete khalah ti, ziang kha tuizing nan zir ti kan tete i nu le pa i thazaang kan rak pek in fate an tha a tho in, mi lak i thu an va zirnak khalah thiam duhnak, thei duhnak hi ti kan lungput thar hi an nei phah ṭheu i, cuti le thawn pehpar in saya le khal in thei tawk nan rak suah vivo ding hau ko ti au ngaidam vivo a. Le in na leng i kan lung a awi nasa e. A si len caan kan nei lo ruangah kan lo tlinsan hrih ding. Aw, si ngai. Si lo, si lo. Kawm na le, kawm zik thlang si, kan tum sin ding aw. Si lo, tuisun kawm na lam le kan tawk ding aw, maw? Ok, ok. Ka lo sun ṭha ṭha aw la kha. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, oh, oh. You don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'd understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, oh, oh. You don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'd understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. Oh, oh. You don't know you're beautiful. Oh, oh. That's what makes you beautiful. Na, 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 na. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know you're beautiful. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, oh, oh. You don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'd understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. Oh, oh. You don't know you're beautiful. You don't know you're beautiful. Oh, oh. That's what makes you beautiful. Thang kan cawl thang bel tuzan innsang thlacam kan neih lai kha. Ei, kha bel innsang thlacam hi yang ti te kan nei cu kan nei lo kan ngah. Oh. Ngah zu e sia, innsang khawm ti vek um maw? Kan Saturday ah le Sunday ah kan khawm zo a tawk. Innsang zumtu pawl innsang khawm kan nei lo le ziangtin Pathian lamah kan pitling thei ding. Kannih kan innsang ah innsang khawm kan thawk cio si. Innsang khawm a ṭul lo because Friday ah home cell kan nei i Saturday ah mino khawm le Sunday ah khawmpi kan nei. Au kan tlung thlang ning kan nih. Ei, David! Aw, nan dam ṭha maw? Aw, kan dam ṭha sa kha. Nan dam ṭha maw? Aw, tho ṭha. Nan hmuh lonak ta rei tuk si. Si, nan va mawi ve tu ni cu. Kan mawi, kan nih cu ti ring si ko. Nang tla na mawi tuk, yang tu ni cu tuk te thawn ka kai tuk ual. A si lai, ti ta ni thei si deuh yang ta. Yang tu zing na rak khawm i ei, kan lo hmu, kan lungawi tuk maw? Nizan te, kan si lo yang te. Khi nizan cu khi siapa tein ka va leng i khanah ka cam cih mai siapa tein a leng. A ṭha tuk si. Nang cu khi Pathian lamah tla na thung tuk lo in ka so vivo ti kan hmu thei ṭha tuk si. Yang hmailam ah tla te ra vivo awla kawhhran ah maw? Aw, ra ring lo. Ti cu na hmai ling ser si kha. Lungawi comi tla na nei hiam? Hi pala kan lo duh nei si. Ka ra ring thlang nung tin ka tum ve hmasa. Pathian lamah rinsan in ti, amai thu lawng in, Pathian thu lawng in kan nun a si le hi, kei tla hi, ka nun tla hi ka thleng vivo thlang nung tin ka hmu. Si hmailam ah tla ti in dah. Hi Pathian ka ti thuk lang. Nang tla khi ko. Mangbang vansang in a um ni ah tla Pathian kawm in le a biakinn ah a thu, amah thu te Pathian thu lo, Pathian thu lawng hi kan hrangah ṭha bik a si. Na ra ding, na ra ringring le tuk khan nang tla na ra ding hmailam ah tla Pathian lamah tla kan karhso vivo ding ti kan thei. Kan sui kan thei. Kan tla na mawi tuk si, Pathian biakinn ah na ra i hi na mawi si, mawi deuh a mak tuk. Pathian thluasuah si kha. Hi cu kan lut tlang pei maw? Aw, kan lut tlang. Kan lut tlang. Tuni praise and worship nan hruai pei. Aw, kan hruai ding. Nang tla le ra ve aw la, nang tla hruai ve ding si. Kan tho ṭha, Thangte pa le Thangte nu kan lungawi zet. Aw, Thangte si. Aw, Zingte. Thank you. Lungawi, lungawi. Mai saya pa le mai pa tu lo. Ma nung lam i pakhat le ruah dan ni rak lo saknak le a su pakhat ni rak kan thiam nak. Kan innsang hrangah thil ṭihnung um zet a si. Curuangah kan innsang kan sung zaten sayanu le sayapa nan mai mi ngaithiamnak rak hi kan duh a si. Lungawi, kannih pastor tuukhaltu cu kan sim, kan rel, kan tlangau rero bangtukin kannih hi tuukhaltu kan si. Ruahdan phun dangdang le pawmdan phun dangdang in thurelnak kan um thei. Ngaithiamtu cu Pathian si tu vek i thinlung thianghlim tein ngaithiam dilnak neimi cu Pathian in lo ngaithiam ding tiah hmaisaknak kan nei lungawi. Hi a hleice in Pathian thu lawng hi kan nunnak si i, thuṭhimnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih khal Baptist hniksaknak a tuar hnuah khan, hniksaknak a tuar tikah khan kan theih vekin Satan in hi lungto hi sanglawm ah canter aw ti tikah rawl lawngin nunnak si loin Pathian ṭongkam lawngin nunnak a si sawn tiah a ti. Thukam hlun lam kan zoh a si le Dan Peksalnak bung 8 cang 3nak ah rawl lawngin nunnak a si lo, Pathian hmurka in a suakmi thu lawngin nunnak si timi cuih thu lawng kha kan nunnak si. Cumi nunnak Pathian thu lawng kha kan zaten kan duh bikmi le kan uar bikmi si hram seh ti kha lo si. Pathian thu lawng hi kan nunnak, nunnak dang zianghman a um lo. cu.